sofa. It's what you do to me. Got me saying yeah, yeah, yeah. It's like I'm in a dream. And when I wake up, I hope that you're still here with me. I can spend forever in a moment like this. So take me away. Thank you.
Eller kanske matchens. Ja, det är matchens bästa spelare helt. Han har problem att köra. I den 59:e matchminuten så är det Mjällby-supportrarna som får vädra sin förtjusning när Mostapha är Kabir down in the depths of my soul, feeling the loss of control and in the spirit.